Hoy vamos a hacer slime. Como está muy cerca de Valentín, hoy vamos a hacer slime. Estos slimes son para mis mejores amigas Sheila, Kiani, Arles. Vamos a comenzar. Primero vas a necesitar EGA. Y yo estoy usando Elmer's School Glue porque a mí me encanta esta EGA. Primero vas a echar la EGA. Yo voy a usar el pote entero para que sea bien grande este slime. Estoy sacando todo. Estoy sacando todo. Estoy sacando todo. Again, let's start. Primero echas la egla y ya yo eché la egla y usé Elmer's School Glue. Todavía le sigo echando más porque quiero que este slime sea muy pero muy grande, pero ya se acabó. Ok, y aquí tengo mi no cuchara, tenedor, y voy a mezclar la egla. Le voy a echar un poquito de agua solo para que no sea tan grueso. Un poco de agua. Vamos a mezclarlo. Y esa es para mi amiga Kiani. Y lo estoy haciendo su slime. Ya pueden ver, la EGA se ha vuelto más, pero más como más líquida, y eso es lo que quieren llegar a una consistencia líquida, pero no muy líquida, como así ya está bien, pero así ya está bien. Sigo mezclando el agua que tenía. Ahora pueden coger el color que ustedes quieran y yo voy a usar amarillo porque ella quería que se la haga amarilla. Yo no sé cuánto en total echarle, así que lo voy a echar un poquito mucho. Eso fue mucho. Vamos a mezclar. Se hace un bien bonito amarillo. Ella me dijo que se la haga amarilla, pero ella nunca sabía que yo iba a hacer este video. Entonces, a ver. Y ese va a ser una de mantequilla. Una slime de mantequilla. Le voy a echar un poquito más, solo para que se ponga más amarillo. Un amarillo bien bonito. Ok, aquí sí ya está bien amarillo. Ok. Después vamos a activarla. Y le voy a enseñar cuando ya está toda activada. Entonces, ahora ya está toda activada y hecha. Y vamos a hacer esta una de mantequilla y le vamos a poner clay. Le vamos a poner clay. Y esto es como se ve. Y se está vendiendo muy, pero muy como suave. Y como ven, está clara. Se está poniendo más amarillo claro. Y se está bebiendo más y más, como que lo puedan hacer burbuja. Ok, ahora vamos para la próxima.
Ahora vamos a la próxima. Y es usar esta ega que es visible. Vamos a abrirla. Y esa va a ser una slime como de moco loco. Ese sonido es raro. Sí. Ahora vamos a echarle un poco de color para que sea bien colorida. Y le voy a echar rosado. Como que puse mucho otra vez. Y ahora la vamos a mezclar. Y se está viendo muy pero muy bonito. Le voy a echar un poquito más para que se ponga más oscuro porque está muy pero muy claro. Oh, me ensucié mi mano entera. Y ahora sí está más rosa. Ahora le voy a echar un poco de agua. Vamos a entrar con un poco, no mucho. Ok, ahora ya está líquido, pero no mucho. Así que le vamos a echar un poquito más. Y no hay que echar mucha agua o si no va a salir muy como si fuera moco loco. Y la queremos moco loco, pero moco loco suave. Ok. Ahora vamos a tomar un poco de un poco de champú y le vamos a echar champú para que tenga muchas burbujitas. Y como ven, no le ha cambiado el color. Ahora la vamos a activar y le enseño cuando está lista. Y así fue el final de este slime. Y como bien salió muy bonita y muy stretchy. Y miren. Y tiene muy bien, pero muchas burbujas. Vamos a la siguiente. Ahora vamos a hacer la otra y vamos a usar esta que es transparente otra vez. Vamos a usarla. Y esta es más fácil de sacar porque es más líquida. Estoy sacando todo. Okay. Ahí ya está. Ahora voy a ponerlo por ahí. Ahora vamos a mezclarlo. Y le voy a echar un poco de agua. Y creo que le eché mucha. Vamos a mezclarlo. Vamos a mezclar. Déjame mover un poco la cámara de este lado. Así. Está bien. Vamos a mezclarlo. Y tiene muchas burbujas, se están viendo. Vamos a mezclarlo. Arreglar la cámara otra vez. Ahí está bien.
Vamos a mezclar. Ok, ahora vamos a echar color y voy a hacer esta verde. Que le voy a echar un poco de verde. Y a mezclar. Que esta cámara se me está volteando a mí. Que ahora vamos a ir a activarlo. Y este es el final de cómo se ve la slime. Y ya la activé. Y vamos a mezclarlo. Y me salió muy bonito el color verde. Si están viendo, el color verde se ve muy claro. Y cuando lo abren, se ve muy bonito. Oh. Y esta es para mi amiga Sheila. La otra era de Arlef. La segunda era de Arlef. Y la tercera es de aquí. La primera es de Kiani. La segunda es de Arlef. Y la primera... ¡Oh my God! ¡Ay, Madre Santa! La primera es de Kiani. La segunda es de Arlef. Y la tercera es de Sheila. ¡Qué bonito se ve! Y eso era todo. Por el video. Espero que les haya gustado. Denle un like si les gustó. Bye.